Apwoyo ba. My name is Romeo Odong, all the way from Acholi land, from the Greater North region. And that is where West Nile is a place that I hold so dear to my heart. My father was a young man studying in St. Joseph's Ombachi in Arua, and my mom was studying in Idiofe Girls in Arua, and they met in Arua Hill. Whatever they did, I don't want to know, but here I am. So West Nile is where I have a botanical attachment to. So I am back home, where the foundation of whatever happens made me. Amen? Amen. We go. Ah, matondo mingi Nkolo. This is a brand new song. Eza moke, merci. Jami ma itye i koma Rwoda Yecu, do ma pe wacce tum, anongo welle pe. Sango malamu. Do ma itye i gangwa Rwoda Yecu, do ma pe titte tum, anongo welle pe. Gin iwaco kakare. Kadi wang nino. Wa i yo poto. Kadi wang tic. Wa i ot yat. Jo ma tye i boma Rwoda Yecu, do ma pe wacce tum, anongo welle pe. Do ma tye i gangwa Rwoda Yecu, do ma pe titte tum, anongo welle pe. Jol pwoca, jol pwoca, jol pwoca, kadi tidi, jol pwoca, jol pwoca, jol pwoca, kadi tidi. Man pwoc mua i kut me cwinya kikome. Jol pwoc ca Lubanga. Hey! Kara wera wera, baba we, kara baga baga, baba we, kara myel amyela, baba we, kara pyer pyer, baba we, kara wera wera, baba we, kara baga baga, baba we, kara myel amyela, baba we. Translating to the miracle and the great works you have done my life. I cannot sufficiently thank you enough. Whether I sing or dance or roll, it's never enough to say thank you. Hallelujah. Uganda is such a beautiful nation, and peace is something we always pray for. As a gospel artist, the Bible tells me that pray for the nation where you are, whether in captivity, that when it prospers, you in turn shall prosper in it. So Uganda is a place at heart.